Pukul 12 tengah malam. Tak ada bulan bintang di langit Manhattan. Hawa dingin menusuk tulang dan salju bagai kapas putih berjatuhan menyusuri Broadway di sisi timur. Masih terbayang adegan syur. Laki-laki meloncat dari bak mandi menghadap penonton dengan anu di sela kaki. Ini memang New York City. Teater harus survive tanpa subsidi. Perempuan cantik berkaki panjang, dibalut stoking hitam, paha mulus, bergaun mini mantel bulu, hangat di atas, dingin di kaki. Siapa peduli? Ini Broadway, Nonton teater adalah gengsi yang harus dibeli mahal sekali. Taksi kuning berseliweran, aku pilih jalan kaki, sedikit merinding, teringat pesan kawan. Di Manhattan, tembak-menembak terjadi setiap hari. Seorang penonton bioskop didorong saat asik nonton Fandom. Kafe penuh para seniman. Di Broadway, pukul 12 malam, aku berjalan sendiri dan nasib masih membawaku pulang ke sini. New York, Desember 1994. Aku ingin menjadi malam. Sedikit. Aku ingin menjadi malam. Semalam saja. Supaya dapat kudatangi rumahmu. Kuselimuti kau dalam lelap tidurmu. Dan kukunjungi mimpimu. Ku ingin tahu, adakah aku di situ? Seandainya aku sempat menjadi malam, semalam saja, akan kubawa gerimis kawanku, mengetuk-ngetuk jendela kamarmu, seperti hasrat yang tak henti berdenyut dalam urat nadi. Biarkan aku menjadi malam agar mampu menjelajahi dunia fantasimu. Akan kuciptakan senyum di pagi harimu. Lewat embun yang memandikan kuncup mawar. Hanya sesaat lagi bunga-bunga itu mekar.
Dan ketika kau buka matamu, aku mungkin sudah akan tiada. Hanya cinta yang membuatmu merasa bahwa aku pernah dan akan selalu ada. Sirikit Syah 2001. Terima kasih. Aku gelombang karya Sirikit Syah. Kalau saja engkau menginginkan aku mencintai, aku akan menjadi gelombang bagi perahumu. Ku antar kau ke tujuan, lewati pulau, arungi lautan. Namun kita dipertemukan dalam persimpangan yang berbeda tujuan. Kau dalam perahumu, aku bersama nahodaku. Dari kejauhan ku lepas bayangmu, hampir menghilang di batas cakrawala, bagai ditelan bola api raksasa yang akan membawamu tenggelam. Senja di tengah samudra, ku berpegang pada nahkoda. Namun hatiku seperti pergi bersamamu. Sebentar lagi malam tiba, kurebahkan badan di dasar perahu. Ku tunggu pemandangan jutaan bintang di langit gelap, namun selalu senyummu menghalangi pandangan. Mengapa kau melewati jalanku, wahai satria lautan? Mengganggu konsentrasiku, membiarkan arah tujuanku, membuatku abai pada hidup yang telah kujalankan. Seandainya engkau tak cuma lewat pahlawanku, seandainya engkau berhenti di persimpangan, mengulurkan tangan dan mengizinkan aku mencintaimu sesaat saja, mungkin sebatas senja, aku akan menjelma menjadi ombak lautan, mengayunmu dalam kenikmatan yang melampaui batas angan. Tuzavu karya Sirikit Syah. Pada hari ketiga, aku jatuh cinta pada Oxford. Meski dingin memerihkan telinga dan rindu terus menyiksa. Jalanan kecil berliku berpagar rumah-rumah batu dengan banyak jendela di sisi mukanya, membawaku ke alam masa lampau. Seperti Guzau, aku merasa pernah berada di sini beratus tahun yang lalu, mencukuri bulu-bulu domba, memerah susu sapi di bawah awan yang tersibak terobosan sinar matahari. Di padang di mana biri-biri merumput, aku seperti pernah melihatmu berlutut dengan mata birumu yang penuh cinta. Kau sodorkan sebuah tanya, "Will you marry me?" Dengan cincin jerami kering dan bunga ilalang di
di atas kepala. Langit di atas Oxford seperti tak berbatas. Ini bisa saja Surabaya, Jakarta, atau Singapura. Atau inikah Paradise baru? Tapi kamu di mana? Di kedai-kedai kopi dan toko-toko buku di sekitar kampus kau tak ada. Di pub-pub yang dipenuhi pemabuk kau tetap tak ada. Wajahmu hilang rupa dan suaramu hilang tawa. Di warung internet kembali ke abad milenium, di mana orang-orang bicara pada dinding yang bersuara. Telah kukirim beratus-ratus pesan, toh tak juga kuterima signal. Akhirnya, pada suatu senja berkabut, saat aku harus berpacu dengan jadwal coach ke Heathrow, kuterima juga pesanmu lewat voicemail. Get Lost, London, tahun 2000. Separuh hidupku, buah karya Sirikitsa. Catatan cinta untuk suami pada ultaku yang ke-50. Bapak, telah separuh hidupku kujalani bersamamu. Dan hari ini, di hari ulang tahunku ke-50, aku berkata, sepanjang waktu itu, tak pernah aku berhenti mencintaimu. Ya, tentu saja ada masa-masa di mana aku seperti tergoda. Pesona para pria yang mengitariku, atau ku ingin bernostalgia dengan lelaki yang datang dari masa lalu. Tapi percayalah, itu cuma kelebatan, fragmen-fragmen dalam romansa hidupku yang cukup panjang. Tak ada lakon tanpa figuran kan Pak? Dan kita sama-sama tahu siapa lakon sebenarnya. Orang-orang itu mungkin lebih tampan atau lebih pintar, lebih kaya dan lebih terkenal. Namun aku selalu berpikir, apakah mereka memiliki harum seperti bau badanmu? Atau pijatan tangan senikmat pijatanmu? Dan kesabaran dalam mendampingiku. Pada akhirnya, timbanganku menyimpulkan tak akan ada lelaki yang memiliki cinta sebesar cintamu padaku. Bapak, cintamu yang besar membuahkan cintaku. Bagaimana tidak aku mencintaimu? Kau mengupas kepiting dan menyuapkan dagingnya ke mulutku.
Kau gendong aku di punggungmu saat kita arungi banjir. Kau pergi jam 2 pagi membetulkan flash disk yang akan kupakai mengajar esok hari. Kau tipe suami yang akan membunuh harimau untuk melindungiku. Bapak, mungkin memang sulit, tapi kuharap kau memaafkanku atas kerapuhanku yang kerap membuatmu terluka, juga atas tahun-tahun yang sepi saat kau kutinggalkan sendiri. Rasanya kamu harus dapat piala juara karena bertahan dalam setia. Bapak, tak kupungkiri, aku pun mengalami masa-masa sulit denganmu. Ketika engkau ter-PHK dan tak memiliki kerja, itu momen paling rentan dalam perkawinan kita. Aku bagai memegang gelas kristal yang rapuh, yang bila salah menyentuh akan tergelincir pecah dan menimbulkan luka. Ketahuilah Pak, itu sungguh tidak mudah. Beberapa kali aku mencoba berlari, tapi aku selalu ingin kembali. 25 tahun sejak kau lamar aku di bengkel muda, ku jalani hidup bersamamu. Aku bisa saja menerima lamaran seorang angkatan laut waktu itu. Maka sekarang aku akan jadi anggota Yala Senastri atau ikut orang Inggris itu. Dan sekarang mungkin aku sedang membeku di terpa salju. Sungguh beruntung. Di masa aku sudah sangat ingin menikah itu, Tuhan menuntunku ke arahmu. Kau yang mencintaiku apa adanya, tak hendak mengubahku, membiarkanku menjadi diri sendiri. Masih jelas dalam ingatanku, kau apel dengan bemo yang baru pulang ngelem. Keluarga besarku mengejekmu, tapi aku tertawa-tawa melihat kenekatanmu. Dasar arek Surabaya, gak ruweti. Mungkin justru itulah momen aku memilihmu. Dalam perjalanan karirku, kau adalah angin untuk kepak sayapku. Arus gelombang yang mendorong laju perahuku hingga ku dapat terbang tinggi dan berlayar jauh ke tempatku berdiri sekarang. Kamu tak pernah berada di depan, namun kaulah yang menjadikan. Dan kau sungguh amat mengagumkan. Tak pernah merasa terintimidasi
oleh kesuksesan istri. Maafkan aku atas ratusan, bahkan ribuan pertengkaran kita yang diwarnai air mata. Namun mari kita syukuri saja, Pak. Berapa banyak pasangan seusia kita yang masih menggenggam tangan di setiap malam menjelang tidurnya. Ya, selalu ku rengkuh jemari tanganmu, dan kau menyediakan seluruh lenganmu sebagai sandaran peraduanku. Terima kasih atas segala yang kau curahkan, atas setiap hal kecil yang kau lakukan, dan atas 2 buah hati yang kau hadirkan, yang membuatku menjadi ibu yang bangga, juga atas rumah yang teduh yang kau bangun dengan tanganmu sendiri. Apa sesungguhnya yang telah kuberikan kepadamu hingga aku memperoleh sebanyak ini? Usiaku kini setengah abad. Separuhnya telah kujalani bersamamu dalam perkawinan yang dipenuhi riak gelombang, angin sepoi dan badai topan, putus asa dan harapan, tawa dan air mata, marah dan cinta. Bapak, kalau boleh aku meminta hadiah di hari ulang tahunku ke-50 ini, cintailah aku seperti dulu. Pertama kali kau bilang kau mencintaiku 25 tahun yang lalu, di sebuah bangku di bengkel muda, saat kita berdua kelelahan sepulang kerja dan menemukan oase di sana. Dan percayalah, Pak, apapun yang pernah terjadi dalam romansa kehidupan kita, tak pernah sekalipun aku berhenti mencintaimu. Semoga di senja usia kita, topan badai sudah reda, tangis dan air mata sirna, dan kita tetap bergandengan tangan menuju surga. Surabaya, 28 Juli 2010. Ini tentang orang tua-tua, sedikit menghayati dan melihatnya warna-warni dengan kacamata pelanginya. Kisah orang tua-tua.
Orang tua di Cina digugat anaknya karena cedera janji membelikan komputer sebagai hadiah prestasi. Orang tua di negeri Sakura hadapi kenyataan anak bunuh diri karena orang tua tak ada waktu untuk berbagi. Di Amerika, orang tua dicerai oleh anak karena abai. Masih di Amerika, orang tua mogok menjadi orang tua. Berhenti memasak, berhenti bersih-bersih, dan tinggal di tenda di halaman rumah. Orang tua di Indonesia menyuapi anak sejak bayi, TK, SD, SMP, SMU, mahasiswa S1, mahasiswa S2, lalu mencarikan pekerjaan dan menyelenggarakan pesta pernikahan. Pernahkah kau berhenti mendengarkan siaran televisi, celotehan penyiar radio, lagu-lagu dari CD favorit? Bahkan suara orang-orang di sekitarmu nikmati sepi yang tak bertepi. Aku ku dengar hanya desah nafasku, detak jantungku, denyut nadiku, desir darahku. Betapa indah suara taman seni itu, irama yang tak mungkin keliru, harmoni yang selalu terpadu. Maha besar Allah. Dan aku telah begitu bodoh selama ini, mengabaikan irama itu, hingga beberapa sendi tubuhku
dan detak jantungku ucap zikir atas kebesaran kepada air yang tercurah dari pancuran membasahiku di pagi dan sore hariku, memberiku kesegaran dan janji kesehatan. Ucap pula zikir kepada air. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Sambil mengusap bagian tubuhku yang meronta sementara air membasuh noda di badan. Permohonan maaf ku bisikan. Maaf ya dek, selama ini engkau mbak abaikan. Terima kasih pula kau berjalan begitu lamban. Kau telah begitu sabar. Jangan marah ya dek. Begitu ucapku selalu sambil mengusapnya penuh kasih. Pada akhirnya alunan simfoni dalam tubuhku akan berhenti. Irama akan kehilangan harmoni. Titik nada akan hilang kemau. Bukankah padamu kami akan selalu menuju? Tapi tidak sekarang. Ya Allah, ya Rabbi, beri aku sedikit lagi waktu untuk menyaksikan suatu kehidupan baru muncul menggantikanku, cucuku.